Allir nemendur í framhalds- og háskólum á höfuðborgarsvæðinu voru látnir bera grímu í skólanum í dag. Nú erum 2000 manns í sóttkví hér á landi og hafa ekki verið fleiri frá því um miðjan apríl. Íslendingurinn sem ákærður fyrir að drepa hálfbróður sinn í Mehamn í Noregi segist ekki hafa meint morðhótanir í garð bróður síns bókstaflega og aldrei ætlaði að drepa hann. Réttarhöld yfir manninum hófust í morgun. Leki úr bandaríska stjórnkerfinu gefur til kynna að illa fengið fé að jafnvirði yfir 275.000 milljarða króna hafi farið í gegnum stærstu banka heims með vitneskju starfsmanna þeirra. Hlutabréf í bönkum víða um heim hafa hríðfallið eftir fréttirnar. Kvikmyndagerðarmenn sem koma til Íslands um þessar mundir gera það meðal annars vegna þess að hér frekar lítil smithætta. Þetta segir fagstjóri hjá Íslandsstofu. Verið að undirbúa tökur á fjölmörgum íslenskum og erlendum verkefnum hér á landi. Sjónvarpsþættirni Schitt's Creek og Succession sópuðu sér verðlaunum á Emmy-verðlaunahátíðinni í gærkvöld. Hátíðin var haldin í gegnum fjarfundabúna fyrir tómum sal vegna faraldursins. Komið sæl. Sóttvarnalæknir segir að grímuskylda í skólum sé á forræði skólayfirvalda, hún sé ekki skylda samkvæmt sóttvarnalögum. Meirinn 200 eru nú með COVID-19 hér á landi og yfir 2000 eru í sóttkví. 30 greindust með COVID-19 innanlands í gær. Þeir voru allir með einkenni sjúkdómsins. Helmingur var í sóttkví. 224 eru nú í einangrun með sjúkdóminn og tveir eru á sjúkrahúsi. Meira en 2000 eru í sóttkví og hafa ekki verið eins margir síðan miðjan apríl. 16 starfsmenn Landspítala eru með sjúkdóminn og 150 í sóttkví, þar á meðal forstjórinn Páll Matthíasson. Þetta alltaf áhyggjuefni þegar fólk smitað og þegar sóttkví inn á spítalanum, en mér sagt að það gangi vel starfsemin og hefur ekki þurft að skera hana niður enn. 175 eru í sóttkví á Akranesi eftir að smitaður einstaklingur fór í líkamsræktarsalinn á Jaðarsbökkum á þriðjudag í síðustu viku. Líkamsræktarstöðin nú lokuð eftir að annar smitaður iðkandi kom þar inn á föstudag. Þetta alveg rosalega breytt hérna í samfélaginu hvað þetta hefur áhrif á hvaða starfsemi. Þetta meðal annars sjúkrahúsið, þetta grundatangi, þetta bara, þetta skólarnir, framhaldsskólinn. Þannig að þetta hefur gríðarlega áhrif á Akranes. Heilbrigðisráðherra hefur staðfest tillögu sóttvarnalæknis að skemmtistaðir og krár á höfuðborgarsvæðinu verði lokuð til næsta sunnudags, en þriðja bylgja faraldursins rakin til hópsmits á tveimur öldurhúsum í miðbæ Reykjavíkur. Á öðrum staðnum afgreiddur matur og þar því enn opið. Já, ég held að báðir þessi staðar væri lokaðir. Ég veit ekki annað, þannig að ég skal bara kanna það betur. Flestir þeirra sem hafa smitast eru á aldrinum 18 til 29 ára eða 90 manns. Þórólfur lagði því til helgina að grímur væru notaðar í framhalds- og háskólum á höfuðborgarsvæðinu. Já, það ákvörðun skólayfirvalda og menntamála yfirvalda að ákveða það. Það ekki skylda samkvæmt sóttvarnalögum, við höfum ekki sett það í reglugerðum, við mælst eindregið til þess. Hvers vegna það ekki skylda? Ég, það bara mjög margt sem við erum að gera í sambandi við sóttvarnir og sýkingavarnir sem ekki skylda og ég held að það hefði gengið ágætlega. Já, menntamálaráðuneytið sendi frá sér leiðbeiningar í gær grímuskyldu í framhalds- og háskólum. Ráðuneytið hefur í samstarfi við heilbrigðisráðuneytið útvegað framhaldsskólum 20.000 gríma sem að Landspítalinn sér að dreifa í skólana. En menntamálaráðherra átti fund með skólastjórnendum í gær. Við náttúrulega sáum öll hvað gerist í samfélaginu með smitum sem að tilkynnt voru á laugardaginn. Í gær áttum við fund með ráðherra. Við erum búin að funda vikulega, búið mjög gott samstarf með ráðherra og ráðuneytinu varðandi svona aðgerðir framhaldsskólana. Og við fundum klá 4 í gær og það var ákveða grímuskylda yrði í framhaldsskólum og háskólum landsins og við þurftum bara að fara stað og ráðuneytið brást við og útvega grímur og þær voru keyrðar hér út fyrir klukka 7 í morgun. Já, og við hittum Lilju Dögg Alfreðsdóttur menntamálaráðherra hér síðdegis og spurðum hana hvort það væri skylda fyrir framhalds- og háskólanema að vera með grímu í skólanum. Við erum að mælast til þess að grímur séu notaðar á framhalds- og háskólastíginu. Við erum að hvetja til þess að sem flestir skólar séu starfandi í staðnámi á framhalds- og háskólastíginu og til þess að það sé hægt
þá erum við að hvetja til þess að nemendur og kennarar noti grímur. Geta skólarnir sjálfur bara sett það sem reglu að allir þurfi að bera grímur? Já, skólarnir geta gert það og megin markmið okkar er að staðnámið sé sem mest í gangi. Og fréttastofa leit við í nokkrum skólum í morgun þar sem að verið var að dreifa grímum til nemenda og þeir sem að við ræddum við virtust sína þessum hertu aðgjörðum skilning. 40.000 grímum var dreift til framhaldsskóla á höfuðborgarsvæðinni í morgun, auk tveggja á landsbyggðinni sem óskuð eftir því. Í menntaskólum við Sund deildu kennarar og starfsmenn grímum út til nemenda þegar þeir mættu í skólan og sáu til þess að þeir settu þær á sig. Er allir með grímur? Ríkið greiðir fyrir grímurnar en fólki einnig frjálst að koma með sínar eigin grímur. Þetta svona öðruvísi mánudagsmorgun, við erum búin að hlaupa hérna og vera að dreifa grímum og svona gera allt klárt fyrir kennslu dagsins. En við náttúrulega bara fögnum því að skólastarfi í gangi. Maður var alveg búin að búast við þessi sko, svona að, út að það kom svo mörg smit á laugardaginn og hvað. Ég bara mjög sáttur með að það geta verið í grímu og mætt í skólan, frekar en að koma ekki í skólan. Hvernig að ganga með grímuna? Mér finnst það mjög þægilegt sko, en það þarf að gera það. Það nú bara fínt með hvað hinn valmöguleikinn er að fá, ég nenni ekki að fá hana sjúkdóm, sko. Þetta alveg smá óþægilegt, vel til að sleppa þessu. Mikil áhersla lögð á að tryggja fjarlægða mörk í skólunum. Í verslunarskólanum hafa öll borð í kennslustofum verið dregin í sundur og kentir í íþróttasal skólans til að koma öllum fyrir. Í háskólanum í Reykjavík er þess gætt að fólk mætist ekki í stiganum eða á leiðsynni inn og út úr skólanum. Þar var fámennt að litast í dag, enda kennsla að miklu leiti í fjarnámi. Öryggisverðir fylgjast með því að allir setji upp grímu. Þetta mjög skrítið. Bara mjög furðulegt að þetta þurfi, en samt, þú veist, auðvitað skiljulegt bara. Nú hafa verið komið upp smit í háskólanum, hefur áhyggjur á því? Já, auðvitað. Finnst þér þú vera öruggari með grímuna? Ég veit ekki, já. Gefur maður kannski eitthvað smá öryggi, en já. Hefðirðu sett upp grímu ef það hefði ekki verið skylda? Nei. Og í Kastljósi að loknum fréttum íþróttum og veðri verður rætt við Pál Matthíasson forstjóra Landspítalans stöðuna á spítalanum í ljósi þess að 200 starfsmennir í sóttkví og 14 smitaðir. En þá ættum við að snúa okkur öðru. Gunnar Jóhann Gunnarsson sem ákærður er fyrir að bana hálfbróður sínum í Mehamn í Norður-Noregi í fyrra lýsir sig saklausan af ákærunni. Skotið sem varð bróður hans að bana hafi hlaupið úr byssunni fyrir slysni. Gunnar Jóhann Gunnarsson skaut hálfbróður sinn Gísla Þór Þórarinsson í lærið í Mehamn 20. og 7. apríl í fyrra og blæddi Gísla út. Gunnar hafði dagana á undan haft í hótunum með bróður sinn og hafði verið sett nálgunarbann á hann. Gunnar Jóhann var handtekinn í kjölfarið eftir að bíll sem hann átti að hafa stolið með öðrum Íslendingi fannst í skurði. Hann hefur verið í haldi síðan. Ákæra var gefin út í janúar þar sem Gunnari gefið að sök að hafa myrt Gísla af ásetningi, auk þess sem hann hafi hótað honum, brotist inn til hans og ekið undir áhrifum áfengis og fíkniefna. Réttarhöldin hófust í morgun fyrir héraðsdómi Austur Finnmerkur í Vatnsö. Þar neitaði Gunnar Jóhann að hafa ráðið Gísla bana að ásetningi. Hann hefði farið með haglabyssuna heim til Gísla til að hræða hann en reyndar snúið við til að ná í skotfæri sem hann hafði gleymt. Skotið hefði hlaupið úr haglabyssunni sem hann var með fyrir slysni þegar þeir börðust byssuna. Hann hefði hringt eftir aðstoð þegar skotið hafði hæft bróður sinn en síðan stungið af frá vettvangi þar sem hann var í áfalli. Gunnar sagðist aldrei hafa viljað drepa bróður sinn, aðeins hræðan. Hallgrímur, þetta er frásögn af vitnisburði ákæran báru fleiri vitni í málinu í dag. Já, fyrirverandi eiginkona ákærða Gunnars Jóhanns bar líka vitni, hún og Gísli heitinn höfðu felt hugi saman áður en hann lést. Og eiginkona sagði að hann hefði, þar að segja Gunnar átta til að vera mjög ógnandi og samband er að borið þess mikil merki að Gunnar var í mikilli fíknefnaneyslu. Hann hafi síðan nokkrum dögum fyrir morðið komið heim til sín og þar að segja til hennar og hótað að skjóta Gísla ef að þau slitu ekki sambandinu. Þannig að hann hótaði í raun bæði henni og Gísla og þess vegna var búið að setja nálgunarbann á hann. En verjandi Gunnars Jóhanns var spurður út í þennan ásetning og hótanirnar að loknum réttarhöldunum í dag og við skulum heyra og sjá hvað hann hafði að segja.
Han är helt klar på att han aldrig har tryckt på avtrekken, så liksom det hävdes i tilltalen. Och för att han är klar på att det var avdöde sitt anfall mot våpnet som utlöste skuddet. Han har erkjent å ha kommet med trusler, også drapstrusler, i tida forut for drapet. Hva slags vekt skal man legge på disse truslene når man vurderer om man er skyldig i et forsettlig drap? Som man har forklart her i retten i dag, så må man se på de helt uavhengige av den handlingen som inntraff utenfor hans kontroll, fordi at han erkjenner å ha sagt det han har sagt, men han har aldri ment det som er uttrykt. En aðkoma lögreglunar hefur líka verið gagnrýnd Hallgrímur. Já, fyrrverandi kona Gunnars Jóhanns upplýsti eða sagði að hún hefði upplýst lögregluna nokkru fyrir morðið að sakaferil Gunnars hér á landi sem nokkuð langur og að lögreglan ætti að kanna hvort að hann hefði aðgang að skotvopni eða haglabyssu sem svo náttúrulega reyndist vera. Réttagæslumaður Gísla og fyrirhandi eiginkonunnar hefur vísað þessu og fleiru sem hún taldi athugavert við rannsókn málsins til bæði eftirlitsnefndar með störfum lögreglu og til ríkislögmanns en hvoru þeirra taldi lögregluna hafa gert neitt rangt í aðdraganda málsins. Þrátt fyrir að það hafi verið viðurkennt og ljóst fyrir morðið að Gunnar Jóhann var búinn að brjóta þetta nálgunarbann. En hvað gerist næst? Ja, það gert ráð fyrir að réttarhöldin standi fram á þriðjudag í næstu viku og það verða alls 25 vitni kölluð til skýrslutöku. Á morgun þá verða frekari skýrslutökur yfir Gunnari Jóhanni og síðan á meðal annars að yfirheyra vin eða félaga Gunnars sem var á tímabili ákærður fyrir að hafa verið með í ráð, ekki ákærður en sem sagt talin eða grunaður að hafa verið með í ráðum þegar Gísli var drepinn. Hallgrímur Indriðason, takk fyrir að koma og útskýra þetta fyrir okkur. Og þá snúum við okkur aftur að öðru því talið að minnstakosti 275.000 miljardar íslenskra króna af illa fengnum fé hafi frá aldamótum farið í gegnum stærstu banka heims með vitneskju starfsmanna þeirra. Sérfræðingur í fjármálamörkuðum segir að gera þurfi meira til að sporna við umfangsmiklu peningaþvætti. Fjölmiðlar birtu í dag hátt í 3000 skjöl sem lekið var frá efnahagsbrotadeild bandaríska fjármálaráðuneytisins. Í þeim gefið til kynna að umfangsmikið peningaþvætti hafi lengi viðgengist í mörgum af stærstu bönkum heims, þar á meðal JP Morgan, Deutsche Bank og HSBC. Hlutabréf í bönkunum hafa hrunið í verði í dag vegna ásakananna. Til að mynda hafa hlutir í breska bankanum HSBC ekki verið ódýrari síðan 1995. Við vitum að það mjög stórt svart hagkerfi. Þetta tengist inn á bæði eiturlyfjasölu, glæpastarfsemi og mjög hátt upp í svona kerfinu. Það að fá hins vegar staðfestingu með þessum gögnum virðist náttúrulega staðfesta að það þurfa að gera mun meira í þessu. Eftirlitsstofnanirnar og háttsettir yfirmenn hafa vitað af vandanum en ekki verið nægilega gert til að stöðva það að því að það er náttúrulega tekjuöflun fyrir bankana að taka þátt í þessum flutningum. Ásker segir ljóst að stjórnvöld hafi ekki gengið nægilega langt í að herða reglur eftirlit með peningaþvætti á síðustu árum. Og eftirlits aðgerðinnar eru náttúrulega alltaf tölvert á eftir glæpamönnunum, þannig að nú verður væntanlega gerði enn meiri krafa að harðar verði tekið á og meira fyllt eftir og ja, samfélags ábyrð bankana verði þannig að þeir segi sér frá svona athæfi. Ísland ekki nefnt í skjölunum, eitt Norðurlandana, en bankastofnanir í Danmörku, Noregi, Svíþjóð og Finnlandi eru sagðar hafa tekið þátt í að flytja illa fengið fé á milli landa. Við erum náttúrulega pínulítil þjóð með pínulítinn gjaldmiðil. Við sjáum úr þessum fyrri sköndulum frá Danske Bank og Swedbank að þar voru náttúrulega menn að nýta sér trausti sem að norrænir bankar höfðu. Ég held að við getum bara verið fegin að vera ekki með þessum leka en við þurfum hins vegar að halda áfram vöku okkar og auka kerfin okkar og eftirliti til þess að við komumst á grálistanum og séum ekki í hættu á að lenda eða tengjast svona. Rannsókn húsnæðis og mannvirkjastofnunar á eldsvoðanum á Bræðraborgarstígi í júní stendur enn yfir. Þrír létu lífið í brunanum. Gert ráð fyrir að niðurstaða liggi fyrir síðar í haust. Stofnunin rannsakar hvaða lærdómi í draga af brunanum og hvort nauðsynlegt sé að breyta regluverki. Fyrsta skoðun leiddi í ljós að breytingar höfðu verið gerðar á húsinu sem ekki hafði fengist byggingarleyfi fyrir og rýrði mögulega brunavarnir. Eigandi hússins er félagið HD-verk. Maður sem talin hafa kveikt í húsinu var fyrir helgi ákærður fyrir manndráp og brennu en lögreglan vill ekki staðfesta hvort eigandinn sætir rannsókn vegna ófullnægjandi brunavarna.
Erlendir kvikmyndagerðarmenn sækjast eftir því að koma til Íslands meðal annars vegna þess að hér tiltölulega öruggt að gera kvikmyndir í faraldrinum. Þetta segir fagstjóri hjá Íslandsstofu. Tvö stór verkefni eru í tökum og hátt í 10 til viðbótar á teikniborðinu. Á sama tíma og lítið að vera á mörgum sviðum atvinnulífsins á Íslandi virðist vera nóg að gera í kvikmyndagerð. Til marks það má nefna að þessa dagana töluvert götulokanir í Reykjavík vegna kvikmyndatöku. Götum í miðbænum var til dæmis lokað í síðustu viku vegna þriðju seríu af ófærð sem nú í tökum og í þessari viku verður götum lokað í vesturbænum. Þá þarf að loka Baldursgötu í vikunni vegna kvikmyndarinnar Berdreymis. Samkvæmt upplýsingu frá Kvikmyndamiðstöð Íslands eru nú 12 leiknar íslenskar myndir í vinnslu, auk fjölda heimildarmynda, stuttmynda og sjónvarpsefnis. Þá hefur áhugi erlendra kvikmyndagerðamanna á Íslandi ekki leynt sér. Það hafa verið að koma fyrirspurnir alveg frá því COVID byrjaði og náttúrulega áður en COVID skall á. Það hefur nú verið yfirleitt svona nokkuð góður áhugi á Íslandi yfir höfuð. En hann hefur ekkert minkað mikið eftir að COVID byrjaði. Einar segir að þessar myndir sé verið að taka tvær erlendar sjónvarpsseríur hér á landi. Önnur búin að vera meira minni í gangi frá því í júlí, sem fyrir svona þokkaleg production. Og verður vantilega fram að jólum með valkinguru. Svo önnur í gangi mjög stór, myndi ég að segja. Og hún verður í cirka 2 mánuði, þannig það 6 vikur eftir því. Svo hérna Reykjavík Studios að fara að vinna stort verkefni fyrir Erlend Studio. Þar mun tökur hefjast í október og verða fram að áramótum. Þá segir Einar að tæknirisinn Sony hafi nýlega lokið við að taka upp auglýsing á Íslandi, auk þess sem verið sé að taka svokallaðar bakgrunnstökur fyrir bandaríska bíómynd. Já, það eru einhver 5-10 svona raunveruleg verkefni í skoðun fyrir næsta vor, en svo kemur náttúrulega bara ljós hvað verður. Þetta náttúrulega þannig tímar að maður veit ekkert hvað getur gerst. Og hlutinni breytist mjög hratt og menn að taka ákvarðin með stuttum fyrirvara. Einar segir að nokkur atriði skýri áhuga kvikmyndagerðamanna á Íslandi. Hér sé tiltölulega lítil smithætta, gott aðgengi að fagfólki í kvikmyndagerð og góð aðstaða, fallegt landslag og endurgreiðsla á allt að fjórðungi framleiðslukostnaðar. Allt þetta skiptir miklu máli því erlendir kvikmyndagerðarmenn hafi skilað 15 milljörðum inn í hagkerfið árunum 2014-2018 svo dæmi sé tekið. Þá sýnir rannsóknir að þriðjungur ferðamanna komi hingað til lands vegna þess að þeir sáu landið í kvikmynd eða sjónvarpsþætti. Það ansi stór hluti þeirra ferðamanna sem hingað koma og bara mjög jákvætt fyrir íslensk efnahagslíf. Fróðárheiði á Snæfellsnesi nú öll lögð bundnu slitlagi. Eftir þessu hefur verið beðið frá því að sveitarfélagi Snæfellsbær var stofnað árið 1994. Bundið slitlag var lagt á síðasta kaflan á Fróðárheiði á þriðjudag. Vegurinn liggur yfir Snæfellsnes frá Staðarsveit að sunnan og norður yfir heiðina í Fróðarsveit, austan við Ólafsvík. Þessi síðasti kafli setur punkt við áralanga bið íbúa Snæfellsbæjar. Allt frá því sveitarfélagi var stoppað 1994 með sameiningu Ólafsvíkur kaupstaðar, Neshrepps utan Ennis, Breiðavíkur hrepps og Staðarsveitar. Þegar að hérna var sameinað á sínum tíma, þá var talað það að þetta það fyrsta sem er gert til að sameina sveitarfélagið og samgöngur eru góðar. Að klára veginn yfir Fróðarheiði, það búið að taka 26 ár og nú bindum við bara vonum við að þessi góði vegur muni hérna létt okkur lífið næstu áratugi. 20 mínútur tekur að aka Fróðarheiði sem 14 kilometrar. Öðrum kosti þurfa íbúar að keyra fyrir Snæfellsjökul þó nokkuð lengri leið. Óhætt er því að segja að vegurinn bindi sveitarfélagið saman. Fólk getur þá hugsanlega bara eins og með íbúamöguleikana það hefur verið ennþá meiri í möguleika fyrir það að fólk skiptir ekki máli hvort megin við fjallgarðinn og býrð ef að samgöngurnar eru í lagi. Þannig ég held að það skiptir máli sérstaklega fyrir dreifbílið að fólk getur þó sótt hérna vinni yfir í þéttbílið. Einungis frágangur nú eftir að búast við því að honum ljúki næsta vor. Emmy verðlaunahátíðin var haldin fyrir tómum sal í nótt vegna kórónaveirufaraldursins og fluttu verðlaunahafar sigurræði sínar í gegnum fjarfundabúnað. Kanadíski þátturinn Schitt's Creek setti met þegar hann sópaði að sér 9 verðlaunum. If I'm down there, how am I up here? That would mean that no one is in the audience. That would mean that I'm up here all alone. Just like prom night.
Emmy sjónvarpsverðlunahátíðin var haldin í Los Angeles í Bandaríkjunum í nótt í 72. sinn, í þetta skipti þó með óvenjulegu sniði. Þar í borg eru strangar samkomu takmarkanir vegna kórónuveirufaraldursins, en tæpla 800.000 hafa greinst með smit í Kaliforníu. What's happening tonight is not important. It's not going to stop COVID, it's not going to put out the fires, but it's fun. And right now we need fun. My God, do we need fun. Hátíðin fór fram með aðstoð fjarfundabúnaðar og fylgdu sjónvarpsstjörnuna með heima hjá sér eða í fámennum veislum þar sem allir þurftu að bera grímu. The Emmy goes to Last Week Tonight with John Oliver. Congratulations everybody. Thanks. Good night. Christ. Watchmen var valinn besta staka sjónvarpsþáttaröðin og Succession besti dramaþátturinn. Þá vann kanadíska þáttaröðin Schitt's Creek í níu flokkum en aldrei áður hefur gaman þáttur fengið jafnmörg velun á hátíðinni. I just wanted to say for any of you who have not registered to vote, please do so and then go out and vote because that is the only way that we are going to have some love and acceptance out there. Íslenski tónlistamaðurinn Ólafur Arnalds var tilnefndur fyrir þemalæði í þáttunum Defending Jacob en hann þurfti að lúta í lægra haldi fyrir Nathan Barr sem samdi tónlistina fyrir Netflix þáttaröðuna Hollywood. Og þá að veðri. Það er suðvestlægði að breytilega átt gola eða kaldi í kortunum. Víða skúrir en sumstaða snjó hér landi norðanvert. Á morgun gengur í allkvassa norðaustanátt með slyddu eða rigningu norðvestan til á landinum en annars staðar á landinu verður vindur mun hægari. Hiti verður á bilinu 1 til 8 stig og það er Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðurhorfurnar hérna rétt á eftir. En fyrst er það Einar Örn Jónsson sem ætlar að segja okkur hvað hann ætlar að bjóða upp á í íþróttum kvöldsins. Ísland mætir Svíþjóð í lykilleik undankeppni Evrópumóts kvenna í fótbolta á Laugardalsvelli á morgun. Við erum klárir í slaginn. Rúnar Alex Rúnarsson skrifaði í dag undir 4 ára samning við enska stórliðið Arsenal. Og í A-steig stórt skref frá fallsvæðinni úrvalsdeild karla í fótbolta í dag. 4 leikir eru í deildinni í kvöld. Þetta og meira til í íþróttum hér handan við hornið. Það var helstu frétti kvöldsins. Allir nemendur í framhalds- og háskólum á höfuðborgarsvæðinu voru látnir við bera grímu í skólanum í dag. Nú um 2000 manns í sóttkví hér á landi og hafa ekki verið fleiri frá því að miðjan apríl. Íslendingurinn sem ákærður fyrir að drepa hálfbróður sinn í Mehamn í Noregi segist ekki hafa meint morðhótanir í garð bróður síns bókstaflega og aldrei ætlaði að drepa hann. Réttarhöldu við manninum hófust í morgun. Leki úr bandaríska stjórnkerfinu gefur til kynna að illa fengið fé að jafnvirði yfir 275.000 milljarða króna hafi farið í gegnum stærstu banka heims með vitneskju starfsmanna þeirra. Hlutabréf í bönkum víða heim hafa hríðfallið eftir fréttirnar. Kvikmyndagerð menn sem koma til Íslands þessar myndir gera það meðal annars vegna þess að hér frekar lítil smithætta. Þetta segir fagstjóri hjá Íslandsstofu. Verður að undirbúa tökur á fjölmörgum íslenskum og erlendum verkefnum hér á landi. Það var þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum og veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttir eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is. Við viljum að setja gott í bili. Verið sæl. Á rúv í kvöld. Nýjasta tækni og vísindi þáttur þar sem fjallað allt milli himins og jarðar, svo sem öldrun, hvali, sprotafyrirtæki og snjallheimilið, svo fátt eitt sé nefnt. Leyndardómar húðarinnar eru náttúrlífsþætti frá BBC húðina og öll hinn fjölbreyttu form hennar. Vegir drottins dönsk þáttaröð krókfjölskylduna, hálfu öðru ári eftir andlát yngsta sonarins Augusts. Buena Vista Social Club, Far vel, heimildamynd þar sem saga hljómsveitarinnar og áhrif hennar á tónlist á Kúpu eru skoðuð.